TV na se uhunu silver TV nso a obetimi e de ato ya na yahuri asi ho no aha na ya na sabre yahuri asi TV no so na se yahuri asi decoder no so e wo ho no na meka say as usual jumadi e bi se ne ya na enye menko amene mpanfo bebre na edie na ene no sa kire kakra ba first round no meko studio B and say your live performance be ewo ha che say ye de anu betwam ne ba na masheda abeye introduction na madam apamfo nyina adi mapam ho ntoma and say ma introduce you mo na wonso a wo fie o hweyen ana mo nso amutie no na mahu mpayimfo ani wo mo ehia mu adi dwumadie yi enne na MCR mo ready a yenko na ye live performance enne ye didi kan no yentimi famre atiefo ni ahwefo rap enyi bibia boko de bibia jina ne nan so nice what fit na emfe what fit na emfe pa your friend say oh nice yes oh menim say you oh David oh nice a very nice design udina em say dipa dodo no animo na sima ba ko kan ho asem kakra bi na yemfa performance ne nto aso okay okay my radio kakra anyum to na ni gugu a ye kumasi a ya prano okay na be pa yesunyane adwumenti yakodi yesunyane tiele na mu anyum to na ye sha ase acha ati gugu kakra se nya be ya be wiase nyina be enti kakra no okay boy I love myself, I love my country, hence the name Kwame. All right enti anyum be na ode sha ase amaye ansa na ya to adwumadi ni so all right so Kwame Ghana for you. And we a live performance. I was Sompa TV, essentially live or Sompa FM. So, and there's Sompa Extra, you con different level. All right, Kwame Yanko. Abba. Coming pencil. Coming pencil. Coming pencil. Pencil. Yeah, come pencil. Oh, G, pencil. Abba, Kwame Ghana for you. Pencil. I don't see. Ye come pencil. Kamikaze see. Ye come pencil. So Mantia in the woo. There was a wood. Why you see what see? Ye come pencil. Oh boy.
Emrantia uwo inti. Emrantia hine uwo inti. Emrantia hine uwo inti. Na wo say oh, nice one. Bra penny, Kwame Ghana. Yada say, Onyum no emotion. We Anopayana, she say we. And you won't commodi. Since I knew my what tragu say, Siano Crano. Ama was young guy. You better say, young Bunshaw, you best about all right, Tenty, and then I doubt in car, Kwame Ghana, and che, Yanin Betchum Comopa, na. Yahunu ni ye ebia na ene na yeda edi kan ya wotenenka mame mbrafie na me mama bedwa fo akwaba na over the weekend na yera ho ade ato yani enso ye be ni den ye be ni den ye be fa ni sa nyankopon na ma no aso na agie boys yes sir bajo bibia boko de nyame na dum bibia boko boys yeah mi hu anu mani age sa pepe eno no enipa de medi chirebia da bi anti owo so ye mfaso ma enipa da sani bia ti mimiti ai me bre no ka kra bi na so na me kro no se ni eti bia enya de a nti me che obi wi a enyem nwanwa obi wi a enyem hu okay obi wi a enfumi mu nka se owe di efumi mu ni ade da bi all right emre no eso oko okay me mra ma sha to no kwan bia so eso a meko all right dachima akwaba yeah na de na boys kasa na o sere o mpese o be kana sem ene wo ba mi hu se wa se be ekwa na otwe miensa hu no onse dana boys kasa hu na wani age wa hu na na ra o hu mi na oyewu oh no because me say ma who say hu no ana onu mo mu hu mi a o yewu ohun mi case ya ye hu ohun mi pa be head o ye wo sa ohun da chi ma wa ohun mi a che no o kan urade sa all right that you must be our call e da yankopon ase bra panyi wa yosi yes sir bra onyom no de me de o ma me de no aja me so mitia na me de achechi me rest e be ne den nyame nshraw ti say talent ne de dozo o bebre dan so na me show raps bi so na enye easy enya grow way back eno ano all right here ba na fe your story say saka trending issues na watching ye jeja ni nyina mu amamo na emrepam ye be mamu kwan na ahwefo ne atiefo nso matimi e de madwenkyere ana se mosambisa abadwumade ni so medi de Michael Donko obetimi aframe school fees the Ganes make am say betway.com.gh wo mo na eboa yen ama memini da bia no yetimi e de weekend ana se Sompa extra entertainment no yetimi de ebremo and someone just say a trendy over the weekend no eno ena yetena se yede ni nyina abrem na yema mkwan na mo nso mo de madwenkyere anase ye nyina ye bobo ho ye say all weekend no play makes jack a dog boy ntino ye adwumaden na ye sam ye mfifra ni na to da bia na ye de agudie ne sede kakra nso afam na aboa ye nipadua no na aboa ma ye nkwan so aware ewa asasi so dachi ma ye nhwe stories no na ye hwe de edikan ye bebrobro so. Okay, school fees me that's pa. Ye chia Sompa TV ahwefo na Sompa FM 93.1. Obi a wajibre bia wo hwe ye TV no suo radio so na woti ye nka free ye chia wo pa. Na woti ye nka che. Wa woni mare ho sema etu ye ntina na monti ye nka. But say di yaba back ye gina ye na so na stories ni de emu wo hye. Kwabena kasafa Ghana yen president no ho wakasa afa ho ena nkura mienu bi nso ntokwa bi ye de emu chiremu bebre ena celebrities nso ehun sensem bebre ena abetoja school fees de mu chiremu ebebre. All right dachi ma meda wase na enemre no ye kono tentem men semre ma membie bie ensem nani so kakra na edikan kwabena over the weekend or trendy pa wa trendy pa na ensam bia obeka ye osi empo Jesus Christ ontumi ensave Ghana empo so obeye ye president ya
na agent na kwabena wo ka saa asemi kwabena kire mo se Ghana fo ni suban one Ghana fo mu ade Ghana fo nim se na yesi hwa ade so Ghana fo mre wo mo ho ase democracy ababe ha Ghana pa amfamfa so bia amre Ghana enti Ghana fo ye suban a ye wom se yansesa ye suban pa empo Jesus Christ ebedi president for Ghana ha still ye ho betire yen kwabena ne nsem a watimi de abanie na be kai kwabena ayadwumtuni bi a waji ne dinye oba Ghana ha high life no obone ho modin bebre ate se adult music ene nyonyoma hodo de abatua muda ne de kika ho in fact waji ne din pa na bribia ya no preach about love or kan do ho asem nanso kopie mu ewo kwabena na setena ne na brabo mu a ekamia koyese and the love life is very poor. There's a relationship munsem no and sheda nkoyie and so abribia will preach about love. Tina manfo kro bisa se anya bia ya kamia kwese adwumtofo a wo mo preach about odono wo mo kan ho odon ho asem kese no ya na wo mo relationship mu wo waware sem mu no ya na enkoyie enti kakra e free kwabena asoeye a mejamu edi amount eno no na de yade to so no you see two young boys fight over client issues and social media ba nimde bebre aba obekọ sikani bi fie o computer se enye sikafo nkwampo na o computer ni padodo no awo bi sanso on pese wo mmofra no nimde konkan smartphones aba ebi matobi tablet ni ade o matobi ama wo mma na question na ye bi sansa anye bi awofo moto sa devices ya ma mma no kwan ben so ena mofa mutumi ehwe mmofra no kwan a mofa so use sa device no yenkohwe video bi a trendy mmofra mienu a mo ku o client ho ewo cafe yenkohwe mrazisi a blocking the cake. Enti mo am Facebook and YouTube mo so am hwe o TV ne so no mo betimi aba behwe se abofra ana se emrantie wo hwe o mo mfie no abe 14 years na wo mo ku o client ho adan abako se ne yonko age ne client na bisam se client ben eye fraud boys yi sa fraud suban ya na mofra no wo mo esua enti computers na wo mo ehunu mu smartphones na wo mawofo ato ama wo mo no eno ena chese enam so a wo mo esua sa eniema yi na se kwan ben so eno mo fa so a wo mo use sa smartphones no kwan ben no ma fa so a wo mo use sa smartphones no wo mo de sua eniema papa ana se mpo eniema mfa so eni so ena mofra yi wo mo de esua enti eno ene story e de mamo ene anwumre ye ba bebobo se smartphones ni mobile phones a devices are wo for ye toma ye ma no kwan ben so ne yafa ye watch o mo se o betimi ayusu na mfaso atumi abaso na ye koyanim na ya hwe ene ye se se wo tro bibi ana se wo ka bibi afọ obi ho ya na wa hwe ni ye san se wo nim nipa wo ba be ye dabi enti ene ye hwe past tweets celebrities bi mo a tweeti ababak ababe hanti wo mo enti edikan no ma yenhwe kidi because wono na story we fan ho abapa kidi na ye first person yes kidi on Mahama yenhwe Twitter kidi edeba fa Mahama ho na enie o say I want to go to Liberia and Nigeria and search for Ebola for Mahama kidi need the odeba say I want to go to Liberia and Nigeria and search for Ebola for Mahama na sa tweet yi ba ye no enye is was send we ba ye o say Mahama kania eso a na dum Zafinat pania eno no ye no Mahama kania na che say sa time no na ye odum som na ne kidi utum say tweet so di ba ye
na we so efa Mahama ho or say Mahama should be happy that the World Cup has taken Ghanaians mind off economic hardship briefly. Na Kidi wachechem se ne oman no maye din na World Cup aye bonti no tima mufon se Ghana yesi ye was short thinking ntino na say World Cup aye bonti ama amanfo adwene afri ohaw ne amane aye namu so I will say I think the war would have been on if NPP won because the Northerners and the Voltarians no go bab. Now I say Kidi just a tweet bebre no de bae na osan de bi fa sa akode ho yenhwe eno na ye wia but anja ye story we ni say and now we celebrity and ampo unya celebrity na wo tro bibia e wo say we mindful and I say obetimi aba be tro bibia keke a wo pe Kidi the way bae o say whosoever thinks sa akode will ever win a Grammy is an idiot period. Kidi so obi biara odwen say sa akode ebetimi a win Grammy na sa nipa no sebi na adwene mu nhyada na ho na enei sansemo a Kidi twotwo ba ye nyina we ode ba 2014 ena Kidi ede sa tweet we ba na ye hwe se enei atimi ha no aha ne career no ana obi aye bi ama ne de hawa bre no Kidi sign the tweet bi ba fa delay ho or the bi ba fa samoja ye hwe delay de no say I think delay is an illiterate. I think delay is an illiterate. But I think say and Kidi we were about 2012 na Kidi de buy. And say na me hu ni say who tweet bibi and na who throw bibi afa obi ho a ya na why very very careful because what goes around comes around. And he will to bo abodan so no ahwe yie. Asamojan de Kidi de buy no say Asamojan is a lazy bitch Charlie. We saw about 2013. Hey, Asamoah is a lazy bitch, Charlie. Now we I think say na ye African Cup I call ye ho asem because ye bo African Cup 2012 and 13. Ye boy nti na me gidi say and who tweet and a Kidi di buy me sure say Asamoah ama na ndi ni fufu. But all the same ye hwe say who throw bibia for bi ho you should be cautious and I say ubetimi aye de ope because e bia na sa time no baby a wugina no and yet that big platform now one and yes and to feel say obetimi aye de ope na your main story of attraction is an American your main one is say ene ye bisa say bia side chick and I say wo yire o wo kwan say obetumi akwa attack with side chick e bia wo yire ate say o nyame mfa sa ma o na mum ebia yima ana wayosi e was side chick bi wa side yesa o yire betimi akwache no se ne ho adin sin nti ene ha de ha mre wo brim no likewise ye de ba man mu nso a wo ye be man na hu sai se be ma foforo bi pese wo twitwa wo yire na mu a se wo nso betimi akwache ni mfikyire ba bi ayama no kwan be na wo se ye de fa so ene ye sorry sir ye hwenem wo ye first round mu no enie mame samra fie na mene wayosi enhyase e wo ye stories ayabobo so no bra panyima sam akwa ababiem anti ye stories ayabobo so yi ma yentie wo so adwenkyere meko kwabna issue no so okay in fact kwabna me hu se MPP muja no ewu ni mu yes okay because obienim se o manga ne mo ayedene and obian hwenim se kan MPP kwabna odi mu tintiman pa odi mu akoti enwom a oyeye emre bi atwam na nado a enwom no to no my very powerful na so obi edanani na so otimi ba out boldly because even Jesus Christ ain't mean saving Ghana baby obi a sempen for terms ska mu odru ekoma no adintra adinti say because o many more thing okay dodo na criticize aban no obi e chena dwene aban nyese
me no ka say what the $1 to one ma this only 10 cedis asana na ye pay which is imagine a huge Sompa brebe economy no yin me no nim say mo yedini manya ntie say ombeso musa san yesika no kura kakra yesika ye die yo mo besesa no nketwa no nyina mo yin nyina free system nim no man san de akesia begum akesia no asan ba it's alleged okay obi enim so mo enim mo yedi na so community me out but even MPP for MPP members ni bi kura gitum say o mo enim mo yedi ti community me kase ya o yan ba so bode say Jesus Christ grant me save you yes so o kan defy in suban so ho yesuban no won ma bi odi wura okay on say we a very wise person yeah on come straight to the point okay but we share the statement baby you free bana person to say even yesu kra ba baby adru there baby adru no o man no baby o man no ma ye din adru no because person to say we are singing na enya Ghana nko ane mo identity as a ye bo present ni so ye su mo ni tiri so okay even Jesus Christ o so mo a enkwesiaga okay na enkora mienu na omoko ewo client bera ho 14 years me nyesho so mbenya ho wo hwe omuso pa omanya bia 11-10 years yeah 10 11 12 na omako cafe no mo ko client na parents atimia ajai wo mo say wo mo do mo crash wo mo ko cafe akosua de aya na chere mbenfo no bi kana ehiafo mani asan ebi no sabi ota franchise kani ba bie no hono ma at this age ye be ja no say ko internet cafe ne ko Brazil for what purpose e dia na wo hwehwe sikani but this time akwa no wo da fie ebi mo so smartphones wo fie but ye nim how wo use no but sikani ba ye kana sem no yeah papa ni allow no da bi na ni ko no ho o de client ko ye den yeah Brancha can say, was a sicany bunny bar or mamma could yatua. Be any bunny bar or ban a booberman any tea. Tis a uncle always say, almost such a street now, no. And no. She said, not Bruce Street boys. Yeah. We're more cool client to just be but you will be glad. Oh, Raddy. Got me cause a reason I say, and I say, Ghana, and I say. Ebe Ghana na say. Arawo. Because cranket and getting me no more client. Mo pesca ko hwem mami ana some papa. Mo parents na ntimi hwem ana. Na me pese me ho area kro na sa ayini course no. Ghana ha ya. Area ne de yamfa ma. Because a circulate pa. Arawo. Sa niema we timi ko so a. Ti na ye hwe se smartphones ne devices are etimi nya access etimi ma emofran access to internet no eboa na say emo kra okay emo kra but me gidi say ukọ other countries are eboa wo mo ye na ye hu ni use na say kwan bi wo ha ye betimi dia fa so entitie na ye nya no ye mo problem no okay eno no mo ye wo kwan bi so akra bi bekuta ebia bible ni ani man bi no mo twetwekra guso no o sua na de yeah but Chadi grant wako cafe. Wako triaka. Because emra Mr. say kra na minim mitimi kwa cafe all right but minim bibia fa client. What is client? Who client who the other? Sabre no pempa. Pempa. No what throw no Bible ni book. Also you want what throw bro for the come. Ni bro book. Yeah. Now who show book na woni GG. Yeah. And no work like it what say so almost 14 years now. Oh, pesika dia ko hinfa. Arawo. Yeah. Na me maji o man Ghana. Afei me back kidi. Back kidi so. Na we ase no unu ba bia ya nsada nka ho asem sa. Okay. Na why bibi say da ma abe hantel. Wa bra na undru pempenso away what throw bibia for bi ho ama udru ba bia wadri ka unya ya nka wanye sa before say me kasa na me throw bibia to no me dwene ho yie papa okay
mekai crofrom dum na sabre na trog o pretty wo pa so nim trog mekai trog e de ne magusu twin 4 ties ti guy ba ko sie ne de kama ana watwero akire no mercy for the black man. Okay. No mercy for the black man. Okay. Iti or the trog no kwa no du kutwi man bi ka ho. Iti man no hwe ka na nse dia kwa na sia pa ni tail lighter. Yeah. Oka so on to tail light untimi to. Sabra na fena na Mercedes Benz. Run light no eba. Okay. Ti na o se ye ja no e manoko. Ti papa no yeso ko no papa no ko hwe trog no achi no. Ono no hwe trog no achi no mercy for black man. Nasa humobro bia ni ho ma bibini. Papa na chiri ko tu mu. Nasa ohia humobro bia. Dabi. Oh, enipa ye obotra to no. Eda wani mo. Okay. On so but me say cause overall as president Yera John Dramani Mahama. Yeah. Ni tweet na ne kase bo kan say unya president a. Untimi nka wasem. Yeah. Na ye free say oboa. Yeah. Ena ye hunu bi. No crepa. Enti wo trust ma fo bi hu a. Hunu say wiase na cycle. Yeah. Ebekwa wo pepa enye ye. Ena social media da wa afebo. Baby o bi enim se bare sam bia ni trisi fom gidi pa. Oh, trisi fam. Yes, because I advice. Yeah. Oh yeah, dey bia dwene say dachi, say dey mpanifo ka say otubo bodan ya sama wo so. Asam na wo ka no dachi bia besa ya ba. Okay. Besa ya ba e dia boye ni a. Okay. Me da say. All right, me da say bebre. Ma memra dachi hima ho. Dachi hima. Dachi hima. Is it the osika ba o? Oh, ba ya na yima say, dachi hima ni mo ayedu o. Nanim so atoso. Sana yima kan. Oh, say assembly bu a obeka wo ontimi nkan wo anim. Aha, ti sa no kan. Say wo bibi kan wo ho a. Nyame. All right. My yentie will take. Okay, me da say. Na mesha say free enkra na no mu ku. Cafe boys no. Eh. Nti omo maame mu eti ase. Yentie voice ne kaka. That's papa. Block it clear. Block me clear. That's papa. Block it clear. Block it clear. That's papa. Block it clear. That's papa. I'm fetching clear. Block it clear. Good guy. Dajima. Say o se den drop me. O se blocking me client no. I say no. Waje ne client. Enti on blocking the man hu say. Wa block client no. At the age no. Yeah. When him say you obi blocking the client no. Say be ya. I say me no me na yakwa cafe na manya me client. Na wa fa ho. Akotwe client na about the enti block client na me hu say. Na oma wo fo wo ho de. Omo me kai se na meti ehwia taman me bo ho no na meti clinic na anim ho no. Okay. E na ma me bi ne ne be twam. E na okuta phone. Panyin mpono no okuta phone se den no na obi ku. E na oso asa ne bansa. Because of abufo ne kasa na woka no phones no. Ne refi se one ne ba ne nam. E na oja akra no ho no koye. E na me takra ne twa na wo hu ma mo do no wo su na me friend ne bet na me nchen we ni. Me kan last week asem ye we asa me kenya di 5 days kra. E na me fa akra ne bet na me na me te ho. Ma me ni koya chira fa akra ne timje o mi su mi nim akra ne so kan ne ma me number. E na me te ho na me twen ma me te ho no ehun so ma me na me se ma me ukuta phone. E na wo miamia so. E na wo bia fro na ntokwa nti no wo buru efi kra se wo ni akra. Ene nti sa akra we ni ma me koja na ka de no ko ba kotani into de nkra ye omo cafe ye omo ya sa na me we the same yeah na nti wetimi awa akra na akra so bapie akra ne ko ya fuchin o ma ye wo so we no hwe na kira kwan ene wo hye ho na tie on block ono no ne client hwe kon omo kun sika himpa na onye free sa adwuma na wo ye ni mu obeka said this same way na the other time two boys bia wo sebi wo me nka man for ya wo kokum Ishmael sa wo hu sa video na Omni Ishmael dia grow. Omo father na chi ba ya nkura mi. Na so we no ma wo fon mo hu. Yes, similar story ni. On kaya akra no kro bi akra no mpo on dwen ni ho. Ena na daddy kan sese nke enye ahiafo. E wo mu sa ya ahiafo na de
obetimi pie all because kakra de beba fie my be on man efra wo fo no onisa akra no kwa de kakra beba bi beba fie ntino on hwe hu se bi akra no wo no ya na enye okay no wo gya akra na ye de ope we omo ye pepepe na kotam bibi paw no de bo ne mama so a o san de beba fie sika he no de ba ya watimi asave a obetimi de ahwe akra no omo ye na ka pen odi wo na ni a eno na me ken entika okokotu ani na dia ma akora client no ska won ho a se mienu bi betima akọ da chi bi obeka se wo na wan hwe ni ye onka se ono no stubbornness na ama na eko ade eko mu no obeka se wo maame no wo na wan hwe ni ye okay bibi e wo na sun na ni ne ko ho na nko wu ya nko wu kwa nti awofo no serious video no kana mi hu de delete me client no Block it clear. That's papa. Block it clear. School. Enkra no boafu pa o. Classroom kan na adwene kura wo sese. Mame ponta na memra meye na menya coins kakra. Coins no de koye den. Na on say client level we no e sha se free 1 o na e ko 2. O be so ko wanim na o grade hu ya agi se o fa ba bi. We no nti se one na client no one na chat awie na o diskana betumu a nti wo panyini client say no omo mpanyimfo a cafe guys na nkasa no omo hwe cafe na nkasa no they are part of it nti akra no che se ososa no a nipa no wo cafe on ne di nanim akoyi scanner man araho nti nipa no de sa ne client na o kana men betima ka se wonya akra client ne nya akra se omo wo pictures omo de metima tro se akra we on the client ne chat nyina na e bi o de ne sister panyin bi a wa sha sade bi a se bi wa run no ba picture no wo se ye ni ba ye ho pan na very careful ne ya akra we enti na ye hwe smartphones ne devices a ye introduce no kwan ben so na de mfaso ebre yen from baby no awofo no because akra we fa na se kane papa me nya sure se daddy baba yesa oboy siki baba yesa na se obi wo fie still obetimi dey search me say na me kan no obi kwa wo fie kra mpa say me ne ma me kwa onhwe no yeah na ni da baabi nti akra na ye bibi kra na o ma na adwene nkose hu sa ade akra ye we dey say ya na enye ebi moto ama wo fo enkra na o mudi sua ade ebi so de hwe ka se na be ya akra na ha no because me small boy say so okutafo na say o miemia eno kwa de na ne refiu na mom se fo ne wo ne nchen na o ye na ade a okoje pe ono obekon okay but say one in channel already ni videos bi ebe ma nani aja obenya kwan ye de obeye okay enti say wa mo wani ankwasa akra ne so na wuja ma akra ne ye de opede a ene say ya na ebeko okay because we want start free ho or start free baby and odi aba do just say devices na ye but awofo ne ma ye nko yes ye ma ye ni na wo say awofo bi wo ha watobia ma ne ball right but onu kro ni mu wonu say ne nkra wa na mo ye smart omo ye very smart omo ye computer children and then grow up omo ye smart to the standard o patare ne fa hye ni nsem sisi obe fechire aso akoba bia wo kra wo to ade ne kra no nko hoda na wonni mu sa okay nti eno de e wo se awofo no mo ye yes na omo hwe na meka kididie no okay hye ensem ade bi ho no ma wo ya o ayese loan wo ye dan ya interest ba beda so ayese loan ade wo ye interest na beda ho no asama wo kan some years ago no ensem na kidi kan na emu oduru pa wo edo so so nti wo niam bi wo ho na ma wo ya some attitude bi wo na wo ya ayese loan no okay wo ye dan wo be interest wo ye dan opa mama intimate here ka me ho asem ye ne yin madi otena wa that's why kind the good screen so no I want to go to Liberia and now Nigeria to search for Ebola for Mahama kwa so na otrofa no ho Mahama de no doso o ko so kra no ye ne party member we say Mahama kania eso anadum Mahama kania eso anadum ena o sanso kan bi fa delay ho na oni delay difference be na wo mu wo ho ana yes one go school nko na wutimi nye ya na obetimi I think delay is an illiterate say me say hu say asa wa be pa acho yeah pa acho bi anka yenye that tweet we nyina ye keka bom enu ti na me ka say ye ma bi wo ho no ma wo ya kai who yes
Can who say, Obey come to me, ye medi. Okay. But wo young work at ya mirabi. And your interest. Yes, and your interest no. It's when interest now, it's no patch, and your interest no way. It's we then we 2012. Why look. So once Suda said, that be kiddy. Satan can no do kid. Exactly 10 years. 10 years, money. And I make it Satan, I want anybody else and name kid. Debbie. Me was so because Satan can any pay him delay crumpled dollars no. Oh, baby. Into where I can yeah, and never patch away. When you nature oh, oh, to say, oh, yeah, dear. If you are Simon Casasa, oh, yeah, dear. Can who say, oh, so yeah, careful, son, or can cast out to Bob, Diane, a sign by one Casa also. To say, what 1 hour, I just say, oh, say, will be a. Can who say, was so dear, ba. Be cramped the next minute, oh, dear, ba. Maybe the next day, and then 10 years, a back as a cross in Nippon, dear, we. Okay. Same consider go voice in my house on no share boxer. Can where's what the tribalism in Abomo? Share, mom, but you must have done all the way, no, person, you can't win. I think the war would have been on if NPP won. Because the Nordness and Votarians no go back. Why, I say my working. Kiddie. And in some people, yes, why careful, who can't send me for being one. And the crowd compare Juma, a jumbo mouth pa. Yeah, Joe social media handles. Near check your share, near my woo, oh, sir. See me go pay Joe or be a honor Beji. Most of the Ghana, I was soon it, and no cressa. Yeah. Oh, sir. Yeah, it's true. So for now, I tell you our trans here near Busau, social media handles. Then they go back. Until your track be in Funi. Okay. Media exploration free. A certain act. Okay. Oswara no cha photo. Okay. Into a interview. And omuko ye. The 20 years down the line, yes, no. If we know the intimate, and I know the iron. Yeah. Me friend for you, and who a cappella bed 10 seconds. Jine for you, Joba. For you, Jine for you, the Bias empty. Ebe how? And then women and uko TikTok, uko Facebook, uko social media. For you, no, but I'm not for you now, can watch your picture. So we take your photo. And what's it? Okay, for you, no honor. I said, okay, one way is 110 years. All right, that's my answer. Oh yeah, I did be says yeah. We better I could chow party be. We be a why say we have video and I will try. And Maya and never more posting never very deleting so much me delete. There's one lady I want deleting most of the posts. Yes, a time will come out. We be true to this. I will pay Juma cry or be a few because of the wire need a chili. Even so, we could be quiet some cry still. Ochine bi akoto bi owo baka say na wo krasa mate wasem da we senka ba sen kongo ye musician na nke bi okoye ye binum e na okopa adwuma e na mo ka say bo mo ko hwe o social media ha no ko hwe ya hwan na be pena fa nipa we adwuma obi an fa na adwuma because of niema wo ye ni post yes ti o ya ade bi aka hu say ochine o ga betimi aka say obewo bad customer relation. Oh yes. Yeah. Because me work company na me pese obey adwuma anaso obey ambassador ma me obey we nyina we ntime fa no because senka that time nka me niska bi anko anya me and then after be den okay wa sama working and so hell people look up to you. I think the delay show crowd abaso pen Sako de so go share asama san be kafa delay. Me say who the picture bia who ki the picture bia or she dark black bisa and on the box and a belt bom. I am ya say man for sa picture na. Ki the picture. And then okay, you might be baby amaye. You might have lines be. Ki the old pics no. And our belt was no she space no John why and say. Oh say they know you sugar daddy that time no. Me ka say. Ya ntwa so. And kwabna. Managing ho pa but asem wo kan me ne nya adwuni so che so say no man mu aye ne de nti na ye bon pa se bibia ba ye fine obi o hwan na ti wo no mo odwen se ana wo bon pa se niema nkoso nye se na etie na o da bi ye mpani obi ye bon pa se beba nti se wo be se wa kofo so show o ye kofo icon na se ebia e wo se wo de nsempa yes advice biba na wo keke we ya so se ya se wo think of that bi Jesus Christ graba e moye. Eti wo na wo se wo ba.
ebi ayenye say yes ebi kwampo akasa na wo kan ebi aka president hu a enko obefa esan say wo ye kwabna wo bo nwonkofo tie wunyu na wo de aba ya be ka say ti hu say oba ke president na oba oyeden oba ke no politics there so akwet say the way see kan dey akwet say ene yenja na say na o man na ye ne Yesu grant mi nya hwe da bi I say say no ene ona omu mumma metu na nafo okay na omo mpaya na o se yenkuran say dabi ni bia be den ebe ye se nyame ba mu a we na o ka se nyame kura kidi mo hwe kidi picture sugar daddy o de mo hwe oh baby no say that we the SS level say we SS there near ye bi o check boxes no about belt na we SS now the way o ba majuma na ye ya me fa o so on for say ma and I we so back for any pass so I all right yen to us it's me fa no the kwabra there o me da some no kan me ne nyame e wo so ka se nyame bam a ebe ye yiye okay esan so mani mu aye de na nkasa uri sika kodum pa so koto ne ma school fee yes na say man chobo kra bi nka kra na mo de ate na obeda ate eish na say na mote ende ye no ebinum say so be de ate na say na mote okay na yete obeda ate all right iti no onka sese nyame ba ma bibia beba din mo onka se nyame kra be ye president a o mane so manga no o hope bad man o hunu say enye yeda da bi okay na no so ne baba ho ba be kire ne da bi iti no onka say yi medase dachi ma mami nko boys oh boys yeah we ede nyamiasi nyame nshire obibia yeah wo hwe Sompa TV na wotie Sompa 93.1 die wom ni se enen komo na mudi ato no sa ankora na omko client ni ho no me fe pa ei Papa. Delete my clients no. Na baba denti na ya ofei. Die ntia. Because ye nya ye ra ho. Die ntia ye me fe ne se die o man na ye no. Sa na. Se nkura se die kura de nko mu nim sika o. Enye akwa na nim sika. Okay. Die ni nua bi ye, die na damfo bi ye no wo ye dey. Wo hwe sua. En wo hwe sua. Okay. O ti ase. Yeah. Se mikrom ko hodo a ye ti bi botuo. Mikrom ni ye bobo e bi tuo wo. So for line. Hey. Your boy be too ewo. Sir, we say scammers for be bo. What in the bench? Oh, offense. I'm the last 2 weeks. Offense. Yeah, there be first one. I fed yourself for. Okay. Oh, offense. As they say, no number. Hey. Umukunkum. Enti client, the obi client, the odin wagra. On Chimau. Now, crank it and get away, pa, na mo client. Sad, Seba. Nipa bonu fodi o man so a say ya o man si apene na say yanya nipa bonu fo bi adi man so o man no so nti no man si apene no yen ko kwabra ho okay kwabra se mo kan ye no so ho se o de ko adwuma wo ye nimu a okay so ho yeah obeka sa no ebra na ye beto about 2020 ni wan 2016 no obi ahunu ba bia na kwabra ho ele ogina yeah enti okasasi a enye nwanwa obi kasasi a enye nwanwa okay just last 2 weeks we klachi papa de e bai okay eje ko ono so tena social media say a free Kwame Nkrumah time eba no obi ni wa bo adwuma te say Nana Akufo-Addo hwan Nana Addo dankwa Akufo-Addo okay na Kwame Nkrumah kra de factories no eyemrofo de sie no mu di ja no okay na Nana Addo de factory awaye no communicators no ena ehunu wo madwuma ye okay ena omo ama say tweets ni bini we say Nana Akufo-Addo has done more than Kwame Nkrumah has done. God bless Nana Addo. Wa ajade ne de eyem woni kwakumanu aggressive na no mo na oka okay but ye titi eno awie enti say kwabra de no se utie de oka ye no a so wo hwa kire se obo Nana Addo abaso sa na say ya koye akutia wom
saa na ya koye opeso chese mon kai ni ye na mintie ne bia na Jesus Christ cannot save Ghana even if he becomes our president. Ehon wa bodam. Hey, kwabra no o more than we a mad person because any pe bie ni where say dey to Jesus Christ. Okay. Te ho na wo hu ni se wankasa ye. Yankopon no wo ho no. Okay. Yesu Kristo no. Odi hine e wo bibia so. Yeah. Anu omo de pe. Amba ye say si ye begimi no ayenye dai. Yenyimi no na bre no so a. Enu obeyi ni de ye dai. Ewom ade na wo de no. Ebe compare wiase ade. Enti wonu say sa asem na kwabna kan ye a wo de Jesus Christ e compare wiase ade. Sa bre no na bia. Ho no adwene no. Senya nsa na no anum wi. Se wonu nsa na wo ka wo de Jesus Christ be compare wiase president bad in where Trump no many Bush no many ade crowd Jesus Christ be compare wo mo a what about them case na e ho what kini nya adwuma Jesus Christ o be dey e wo kro tanta we o be dey wo e wo Ghana o be dey ye fan history no to ho no ye ben ho there be Africa kro ben na no wo so Egypt ni ade no kra na ho no kra Ghana ye ben ho e ho de obetwam wodi we eche se so obi ho no ma onum sabo ana onum ni wi no bo onum cocaine no bo a na ato ni nsem bia eno so timi ma nipa ye sa yes okay eno na de sa ne mani nyina eba okay na ka mamuo de ka wo de sesia no me too wo mo a celebrities no musicians actors footballers ni ade say politics no abawe na pese odi na chi a kodi na chi na ye campaign manu a oba na onya bi a no adi wa anya bi so a ene wa wo gigiri so na nkanta obi a odo so eye bibia na se nkanta ma obi a se chinchina enti woni so obi andi ni lemu okay so what you say mimi tia se si ado say politics ena me ye se mi gusu a me ye politics okay yes se si ai enti se one nye wadwin se ai se wa yosi bi so asem odi me makano makase wa wunim se opese politics ni ubo wura mu no sua kwaya bafa so a obe dai obe kasa be kasa amanfo ani age amanfo ani age ni ade na wo ye loot stock a eje edi begu so no na nu se ejade no na akoye se wayem so me ba enti it means shedan through fire kese na me jina ba any other dim ka kire audience no mo fire ba ne se onim politics mto mo mfa nche no na Kwame Nkrumah history no onim ba ku sei okay enti sa na so we dey okan and on so no okan gi ni sika because okan wie ape oboko politicians in paying for ho no akope kakra mo aso afri ho anti omo mfa nche no okay so kwabra nim nyina sa na tie o but we lose stock dia ye be fire wo hwe kidi ne niama na wo ye no a eya na we abrante a ka benya kra men ko social media okay we abrante okay mimi to say see obi am fam se bra be ye adwuma me nkopa adwuma because me age ni nyina abro so me age e de kopa adwuma no apa ho so obi am da 70 lie it is am da 70 lie adwuma be ne be mpro me aka chem so be mem social security on be mamu adwuma bi amame there be wa buy man ko retirement madwuma me ye kura me nya 60 plus the pension me okay from Nestle Ghana okay yeah you me from sebema say pension oh what you say enti me no say me ya bibi na me ka bibi a o kan wasem emfa me ho even at all ebra me ko kan word bi a na enye kura no next for no so de beto say o ma so cheti o mo afri wonsem ho wa bra me so sa ta mo mayi medi
me ba ma pension me awie okay ana mo fie no makọ kama sema meka de fa mo ho be but na akoye se omu ye bibia omu sign contract for me bia omu 6 months we ya de ama akoye adwuma ye betu awka any ade me ka sa word na no omu ka chem se de omu ni ma ye dey atim omu ni ma wi oh enti se ye bibi mpo na so omu hia me a me kwa me de advice ni ma omu wie na me draw me plan de koto on mu ma omu se na me ye no a omu ka chem so mbeti me nka me hunu ana oma fa me plan no ye dey yusu ye adwuma no enso nte omu nka omu nso si di so okay because plan dey free wa wo ho efri mu ho na fa susu ba ye ta akire enti wo anya ba ye no amu abadai enti de wo ye bia ye abaye kakra ta akire me ba ye ta akire se de bebe nti wo ma me nya na so ba mu obi me de ade na ba ma draw sa plan ma draw bibia e de ama na wo komo obi mesin foforo na asi dan ne de a so tiase anti ni pa bia wo ya branti a ade a wo ye bia no hwe ni ye because me wo de call old ayimu a me ni bad record bia o mechi okay confirm 2019 ena me kan me record a me keep wa record e be to Ghana 2019 ya o okay so tiase enti se me hwesa aniema nam kutu obi ye bia na eye me ho last one me ka ho asem we dia wo se topic ni hia mo pa no ai enti wo mu mienu nyina obi anka ai wo mo sheda that's a man wa yosi o mo sheda no mo yi anu free ho no o mo se ebe ye dey yes bia boys sabi oyire no wa hu se papa bi ana bra bi so hyehyɛ akire opese wo twitwa nanam wo on kwan se obetimi atake no ya twira de saa ai saase ye dane no ana the same way wo banzo so wo hunu se ukunu epese otwa fa ho ososo betimi akọ atake side chick na eye se moye ni saa be ma ho se wo kofa empena wo kofa empena na boy foforo ebeji mpena ni firi nsemu a ehia ehia wa fa girlfriend okay se mi girl ni nya wo yire o girlfriend because me man wo mo nta ni obi yire mfiri obi nsem ya na side chicks enu adin okay se ube so obi a wa na yire wie na ukoje no ne enye easy ebiji won etimi si na mum one bi enu enye majority so about 10% penny bit mercy so na mum say obi mpra enu de nko forecast obi mpra obi so ide empna okay it is all your boy na so obi je o girl so you obi a wo wadwiri mu do a ese uja oba no ma be man ope oba bitina na ope oba bitina okay na ukope foforo okay if you say sa bre no anete sa no yen ya bre so that was 60s coming to 70s urban no okay basi 80s sa time na de na esi na ma ho den ebi a krobiti say me fatafo nye we say okay ebi a ma mienu na aso o ma so te say light ana te say krom wo krom na ma mienu achima te say o ma baso wa ya gro o mo bra okay no mo si o mo na wo so wo mo na abaso o mo na mo agro abaso mienu pe only 2 na kromu no mema egu kromu to ebru 100 kai ti o ma ya soro asu be 20 mema ya soro okay sai nipa 20 na o ma soro ni obi echensi ge no sa 2 girls no okay eno ena na edin okay eno na na say for girls wo wiase we ni ade se de asesa se ni hobi o okay eni hobi o enti se wo ye bema na o bema foforo pregela wo pa forget no ne kope foforo ye fa mra ma ne dim ma die mu ne die wo ye bema bia me futu abde ma o se bema mentina oba ba ko pe ho wo wiase mebo weda say daji ma botre o mo se wona kikiu me too weda say waware ana say onware ye no mo want na oba ba ko ho ana sa na o ken tie ni ye
me see we a bear man entna oba ba ko pe ho se wo ware a try se wo be fa wo yirechi o girl cry de enfant tu trim se chinchina o girl ba ko pe enu de asem yem breaking it down yen sa na say sorry dem can for better for worse owo mo ne wa na wo se kwa fa machi se die nti that manya bote na boys or experience pa my awade no aye de kwa sorry dem no enya ware eno no nya ware no na eno no ye den wo mo de ko kire keke for showing da keke okay ye ware wo fie ye tenase wo fie okay we fie fo aba we fie aba ni ye sia ya mamne aya mamne ni we say akunta hunu kuma fo hunu obi hunu wo fa hunu enu ne frɛ na ware okay aso dem wo de ni de ehuru ya da sam enti boys ba zo chemu a ye fie aware papa no a eno de mo bi antwe mpena wo ware enu kra no a ene mmerem ya ye wom sa bre ya ye wom okay so fa we ire nechi enti sabre a ye wom be ma bia waware bia no e so otwe mpena se wan fa we ire echi wan fa we echi na ho wan hwe ya aida say oboko akosen wo ho esan say oba ni ye obibi kitua bi a broken heart pressure ebe ye niema bi ama wan hwe ya wan kosen wo ho a umbo be diewu papa wasem na ya to asumpa ube kum nipa esan say wo du wire nyina o da bi afani say ohimati yi na wo yire no okay onu nko a wo fa be bia ni ade ne obekire ne ho de na onu soso wo hunu a na wo timi ni be bi di agro enye na akomam so oba ye saa de no but agro no no mu de no wo akomam no wonya dai mempe wo mpe utimi so nka because kwakodo ba no anam one way adwini ni ntino kwakodo no amna boro okay so etu oye obibi a adnam say saa de no ko ye no kura mu kofi akoda na nwire no na bo sa adwin body bi aye dai about trim now per say wo peja chokrodo kasati tv ni niema bi oba to moment na baka onu woni na koma mu say nipa no ni di agro kwado oba kafo aye dai achrewo oba na numu kasa nye de no o kafo kirewa wan hwe ya ube bone ubedi bone okay eti bema o fa ni yire chi no na dwene mu etimi bi all the time na say o ye bema na tai fa o yire chi a wadwene mu bi me kan no obi a oye bie ana onye bie no obo nse na dwena ye ye tantantanta aye se obi a wo ska what say say politu omo aye se obi a wo ska na sem no mo hwam so wo ye ska ni o in fact say me ka obi ti say kura na me fa nka so ska ni emrantie bebri ne ye ska fo ewo pluma okay sikani bia obo ware ba ko no asudie dawo so yenhwe ni yo sikani bia be ware ba asudie dawo so because ye na esa mistake aye ne say yakwa asori amoma time bible edi animu baabi ko akotu baabi di kire ye eno kra de da no man hini chiechire mu se eno eni bible mu se be ma bia ware ba ko what you say dan do kire ade pa me with my experience me papa e ware be 15 so what you say o ware be 15 ba ko 15 eno e ma no am wo ya kra de bru 15 no wo wo ma 65 me tie me ne ma 7 ena awo ena me ware mienu am ware nkwa no na side chick for na mo kan no say mpena me bo ana na 2 wives no apart from two wives no na mpena egu eche no uncountable bebre me ka 50 na ma nkanya me asem okay more than necessary me say ebasa ebie wadwenim bia wo ga na bia me won pna ho nti me number bia na me ko me madwuma so na me koduru ho no a me nwini fie me ko nam siesie fie wiam de we tu fie wia ma wie me nwini se me ba dwene me yire ho se wo bi wi no ana me ba wi no da bi
Go fearful for baby. Me rebi wo baby. So eti nante no a wo ma ware ba ko mo de wo ma kuma nyina yo. Eno no om kunkum gas no. Wasi ni ya ko no twukwa ne sekai. Yeah. Wo ese no be na ko sen ne ho ene ade. Ti u chemu ase boys ne sha sia yi mamo ne Christian mu sha se so mo be ma sa suicide na ba fam. Hwe ade no a etie no hwe empena twen no. Yeah. Enko twempena enyimi wo ho. Okay. Empena de wo ne na twempena. Enya afa na ukoyi wanim amma obie hu wo ba bia se wo mpena ni. Ti no ya underground. So what you see? Okay. Yes, side here. Side chick. Enti we jina baby. Boys. Hwe se okutaka akra na wo twempena me hu a. Na je se okra ikura sini. Okutaka de a. Na no be ni sen. Seka no na any phone na ya adwuma ene de ni bi aba. Okay. From 99 buy a phone buy he. Aye. If you walk nyina mfa je e ba 90 something o baby. Okay. And a phone buy. Nti bibia ni wa ese we ya. Ese ma yiri hu. Bema wo ba fia. So wa hwe phone no so. De ese o delete bia wa dey. What delete? What delete? Hey. Now no sa chick Yeah, you come man, and I want no sa chick we chat you ya. I was so ye dey. O delete ni nyina. Now delete we ye dey. Hey. Because your baby hold ma. Ofa ne yiri. Ni kunu phone. Obi afa ne yonko. What's our problem no a? E say o delete. Fast. So what you say? All right. Sade. Enti empra twe no obi antwe bi nka ho. Obi wo ye mistake na say wo be fa ba ko pa. Ebi adwene. Aye wasem. Ebi adwenem. Wasem. Say ebi adwenem. Obi wo so mpebre. Eju mpebre ju wo mi go for ba bi nka no. Okay. Yeah. Na say oba de ene ma no eye bibiri. Enti say 1960s na ye forget. Dabi. Ene ma na ene ye forget. Dabi. Wo toka ukra forget. Yes. We are you now just carry your phone forget. All right. Wo dress neat ya. Wo forget. Wo forget. Okay. Daddy e na wo ha. That's it ma. Yem brown che na yem ko wa yesu na yem bia homa ne tu na na manfo nsem ka. Ana Ghana for him say me ne yire. Boy press wo yire. Me wo yire. Yeah. Ana nsem wo kan de ya eye me den se won se oye panyini onim de wo kan. Onim de wo hu onim de wo kan. That's mama membra wo ho. Aboa nana. Aboa kwan bia so. Kwan be so na wo. Kwan bia so. That's him o se aboa no kwan. Wo se wo se me do koto. Because say wo test be thousand. Me ya kokra. Me age menya no. Se nyam na me da mu a. Me nye boys you. Ba wo de wo ye boys papa. Oh. But I'm guess I'm a parenting no. I'm young. Boys. Oh, the boys. Auntie abasa young for no so sign boa won. Aboa e wo bibia mu. Wa ho odin mu. Wo bibia mu. So just say wo pia bondi a. Wonim say young girls ni hu a. That's why your home basa emwa. E tu tan bia pese o ye ni. Siesie ho. So just say 1 point. Yeah. Enti aya mo mu nya che na wo kru fo tikura wo ba do kura wani bi bi wo tem bia or the cycle from the back fie it's tight to say kabasta na dabi empam agro no wo kru ba or the fufo ba ana say de wo ko sia ba bi no de bi ba me de minim say bia kabasta na say obi kabasta wo be man na so ko sia ba wo ni tim go sia ba we yiri ntimi go tua ma. All right. That's it ma minti ozo wa. Me dey say me kan kire o. Why you are Admin some. Scooby. Ofu cham di ma on wa wunim say eye. Baby bi kasa ela lecho. Bi because ela tie eti wo kasa ela mecho. Me ma ye bi da o. Ma ye bi da ma fo ba na mi wi ase nyina ma no. Best kwa na me guess asu ye bebre ki kwa me be o. Hey, ma break ni mi ti cross from asu na me da kase wa. Kai. Ma break you ma break mi ti kwa asu na me kase wa. O de ye nto aso da che ma minti de. Asema ye ka ho asema. Wo 2 minutes. Dabi, ene kwa do come no nya adu. Dabi. Okay, ene kwa do come no nya adu ni. Me too. Asema ye ka ne say. Se wo kwoto se
ukoto se anase se uhu se ukunu wo side chick bi na se ukoche ne bo na eya na se oyiri wo side chick na koche ne bo na eya na to me ni de wahu se ukunu wo side chick wo wahu side chick nya ofri be ko na be pay ukunu eya ukunu e ko pay no enti as oba abadwemba oba owa adwene no ka menko ho menko side chick ne wo frɛ ukunu tena se one ne na eda one na didi one na eda sɔre bibia frɛ ne tena se mi wura ana mi sei na mahu ebi ho kwampa na ɛyɛ atesɛm bi na wate ebi so ana nya no korɛ ebi so ana yɛ no korɛ but wo sa no ɛde na wo yɛ ya ansa na wo akɔkye sa chicken na bo no Sompa extra eti frɛ wo kunu ne na ntena se ebi ada wa yɛ aduane opepa no embusa na bufuo so wo de we abese ebusa wo kunu na ono wo bɛko na emom wa yɛ ne favorite aduane a wo pɛ ebi asa ada na dwe woman ne style si bia na ni je ho ebi ti se ebi a mawie no school fees oh sister no sister ya na ni je ho enti se bia onim bidi ni download planting pepper woman ni na bi woman ne style si bia na ni age it's the next morning wo hwe no uti se serious wo wukuna anim e ho na de not na se tama wo hu se mood ni mu ye no asam no kana na uhuru ye na woman size e na cause wa woman size e bia nkomodidie mu e bia modidie ye mu 19 bia wo se ye anata de bia wo se na attract ukuna ma wo na kono nkomo na oni ukuna e bedi nkwa no ho remedy wuko busa ukunu wa abra ni etade no ho remedies nkwa ama ono wa dey e mema na ye nkofo bia wo se ye krokro wo mu wo yo mu kaka ye mu kogya utiatia ukunu a obekọ ejawo se wan krokro na ukunu wo dwane ejawo eti mema ye nipa bi a na se mema ye nkrofo bi a e wo se ye kuta omo ne ye krokro omo yi enti se makọ wo se mikunu e wo sai chiki bi na me pese me ka ho asem a me na wo se me hu de wi a mesi ebusa mikunu no se na be ye kwofo ha nya fere me hu a ade ti na kwakọfa gewe da bi ubite na obona so da bi na ze ubisa ukunu kan no krese na je ho abende se bia se ni se ma hu se oba bi se oh na de na wo yes e bia ho kwampo no set sa o ma wo because yes oba obu ne yere no so o chepna 20 times kora na o ma ne yere ni hu okay nti ka o pen sa me kwa ka me pen sa wo de enfam ba ne kora me chia me boys now say the bed na mo ma me kasa ne man ka bi there be se ye kase so okunu ko hu so okunu o side chick bi a obebo na ye se obebo no eno ho asem na ye kan ye o enti me mbo side chick no mfiri be kopɛ no ba okunu ho enti okunu be kasa no enti okunu kasa na onu mamu njai oba na chidie ni be ma ne kasa na se ne wo yire ne kasa no njai small boy na enkoche ne mo no okay enkoche ni na chi nkoche side chick ne mbo no obekonkra na okunu so ma na ade bi ono so na ni je na chi mama hu se o pese okunu adwene David, because why was it that ma adwinum bie e na menti ase e bia wo ka se asem bi wo se wo ye bema na wakofa girl na wo yire me kan pana twe ho asem na wo yire achew bema jibifo ena jitum eni kwan se ojitum twanu ntro kwani wo ba ni nyai u twa ntro no wi na wakoja no ba na okay wa say na wajai ana na wakoba foforo koba bi foforo na menti ase ni se obeka se ye ntra fa akunje ni gwase obeka se o ye be ma dache ma me dase dabi ye dase mame nko oh mame nko wa yo si wo mame nko wa yo si wo wa si besa wo akwa ba ma yentie wa dwentre oh eno anu no se asem we dia ka yi me from mo sa me okay dem ayi wa from we me from mo ma yi wa from am kan de obeka obi ante we me from mo kan be pa sa o de nya hwe yenkwa ahoma ne so all right and I be so o ka bibi ka kra bi oh say boys are come no boys are come no oh the 1 minute asema boys kano say we your be ma warefo a na o twem na bie wa adwunu enya no kore e bie wa adwunu okwan ba so
din wo ye be ma na wa na wo ye sa krampo a e di fin na ka wudin hu ani so mate fin nti o ka sa o papa anya na meka e di din boni o bo so ba na ba wi kwa se akora we ni papa na pe o pe ma akora we ni papa na da man eti e ba affect akora no e ba affect akora no yakwa o ma so yakwa o ma so etiefo ne ahwefo mo betimi aba na modem adwenche aba dwumadie ni so kwabena kasa eye emrante wa mienu a wo mo so ewo cafe ya wo mo ko client ho no ehun sem ewo ha kidi eye tweet bi obe meki ye no sesei esan hante no enti e bisa se ne se wo tro bibi a ewo so uya hweyie fi se wonni bebe anyankopon de ubedru da bi afenso ye se ukunu wo side chika eye se otimi ko hia no wan corner na oye ma no anase oyire susu wo nse ofa kwan boni bi so a eye se osu tumi ko hia side chick sa be makro no na oyema na anase wo kwan a betimi dia fa so yenkwa homa no so number no eye 0551 931 931 0551 931 931 anase 0548 931 931 0548 931 931 yanko ahomane so hello me ba cho wudi ni be bia okasa free next alumina wada me kasa free do chem so makasi okay yeti omunia minia said the boy sekala bema de we came from our election one and you two we two kana se bye. Okay, yeah that's it. Hello. Me ba cho wudi ni be bia okasa free. Me dia de Kobe. Okasa free ya. All right, Kobe yeti o. Ni fu be bi se ayi ba kukum bema. Ubi me ba to me to my friends. Be udi ago ba ku bekun. Ene ma na ba ne de ye gweri ntu ba ku fo se do fe ka no. Bi se obi enu wa pe oba aduru Solomon. Na Solomon obi enu wa pe oba aduru Solomon. Udi min tra Solomon dia ene ye unko ba bia di. Ba ku udi ago abewu. Me se me yire ye ma die last week me ka tani place madam. Me fo ba ku aka u ko mpo. Ebe be ma hu a ko anu tum. O ti ma ku o kumie ni. Asamba ku place no mba ni kumie ni ade bi o ye. Nti bi de be ma do to ọba ko o so fun ti o so ye so mu ye ni wo pa obo wo ba ye pa dan so be me na wo no ne nko na ti so so fe ozo be go second day e ko aso anu no that's it. Hello me ba cho wudi ni be bia okasa free me ta cho me kata free kira no sa di yo so okay now did you say ye fe me dola kwanla okay me pa cho yeti o me pa cho ayamia me tise mi kuno wa site kokura mi mbesano ya wa shade ma no wo fie okay e bi o wa program bi enti na wo fie no nti o ya wa shade ma no o be wo ta se a mi yiri wa tisa o ma mi nja ya bontimpo wow okay but girl no me tana Sompa papa wo kan no kure pa okay that's it man boy to be Ghana samo boy all right yeah that's it hello me ba cho ma radio ni confirm my wodi ni baby a okasa free I do studio ma me ka so free tata all right so le yeti o radio boko I say oh ba na ogu sa de ni dia awotere okay we ya awotere na ona de ma na ka sa ofi enye kikiki asembia ntina ma say afutu ka ta ma wade ma TF1 all right hello me ba cho wodi ni baby okasa free hello me ba cho wodi ni baby okasa free hello me ba cho wodi ni baby okasa free Kaisa sunjenga mo enka onso wodi ni baby okasa free yes when ejeje ni kasa free atwema kwa ngoma yo mpa cho yeti o na nyame o ishira mo no nya mo kase ande nyina o ma mo hu ma ho de ne ho ma ho de na ode ba chire nyama bi isi
my idea. You woman say, and small more can you know. Now, I do like going to the go out there and say, T. Of a car one can. What dear, more banding and said, T. In the soup of a cup. Okay. And I don't know why she feel man. The boy, you obey him. Now, a teacher, their man. It's their man who knows a penny to pee. That's what to say, and yet says you. Name Casper gives me the Luma at the ban or Lily Bidium Common. Nama, a quack. So, we was you couldn't see what he and Tissa, but I can say, dear, what's here and okay. Oh, maybe I shall didn't be a casa free. What I already said. Yeah, casa free. That's it, it's mine. All right, my intel minia. If I told what do you think is funny to pa? Oh, for us wrong. Because you come from me, never said about four. You never said this, Papa. Okay. Yada say ya de besia na ya de adane ye ho akotie abo afo nkrato ye ba ye de second segment no ebeto so e wo ha ya kai say dwumadie air live e wo Sompa TV Sompa 93.1 FM Facebook and na YouTube me di Michael Donko ye dane ye ho abasisia. Dummy dribbles to the right. He's got an opportunity on the edge of the penalty box. He's gone past the defense. This must surely be it. Oh! It's a goal! With only 150 pesos, you can win up to 16.5 million Ghana cedis in the Betway at Naketia Jackpot. Jackpot Muhine. Responsibly, not for persons under the age of 18. This advert has been approved by the Gaming Commission of Ghana. All right, yebesa mama kwaba Sompa extra so enie dwumadie memene da bia ye de bremo wabra no nan abo ekopim nonsua na ya na live ewo Sompa TV and afi Sompa 93.1 FM eso anti channel so se memene da bia ebo 4 pepepe nwumre 4 odi afidie no ebeto ha say TV na radio de beto Sompa na onso trending issues no watimi atie bi na ye koye next segment make out say Kwame Ghana ewo fia lateral part ne ne betwetwe nkomo na saadwum tini wei uhu acapella na performance odi kan edimaye na no edin ye pa na ye bekọ ne nchen na ye ne no akọ dwumadie no na wiye na mayenhwe story eto aso yi Black Stars ye bekọ World Cup ene ye de agukansie ewura ye stories nim kakra na ye bo World Cup mienu ye ne Brazil ena ye ne Nicaragua na sene na Ghana fo nyina ehwehwe nema ntimi anhye da nkoyie na Abeku Agri Santana woye renowned journalist TV personality na I say wabe attack Black Stars coach Otuado directly na no na bi mu kan wansem say no the way Abeku Santana edin nsem ne baaye no ya kam yakwa say too direct yenhwe video no na yenhwe sene Abeku Santana na wosi eje wabra na as a Ghana ye team no nema ntimi anhye dan ko ye Brazil ma ye 3 na yeso ye boy homoden ema Nicaragua fo no she wo mo wan no ye nhwe caster Abeku Santana has slammed coach Otuado after playing 2 matches that is against. All right enti Abeku Santana wa bra oba TV ni so a obetimi anya bi ahwe oba Facebook na YouTube so a obenya bi ahwe Abeku Santana na wo twabo coach Otuado o se Ghana se wa oni coach no brother be apply fi say won say Ghana a coaching job no abeye try da ho mo obia keke obia timi ba no aba be Ghana coach obia timi ba enti na just any frustration na no edin na when you bisa say as renowned journalists utimi ba be attack Ghana a coach directly say no yeah and I say enye wo so betimi ede wadwenkyere aba ne kasa no ye hwa abeka Abusafo Daddy Lumba ebie FM kodwantwi so FM machi de se FM o de bay obey nkrantie obedua banche ne Shatawale
FM online. Shatter. Enti Abeku Santana yehwe ensem no beba. D Black and so. Ensem no. Na bi wo ha na ye pese viewers no enya yi na. DLFM. Enti yemfansi yenko the next one. All the time ye ka TikTok ho asem. How powerful are TikTok na ya na bi mu ne ye nya adwen. Enti ene ye ba behwe senia ye on Kiddy ni tweets or the buy no. Ene ye hwe Ghanaian songs ahodo a enam TikTok so atimi ama abeye hit. Na afi yama yabedwafo so abam na ya hwe se TikTok no so far senia work kono the improvement aba and I said the how aba. Enti yenhwe something by Jackie. Eno ye nwum bi a TikTok ene nam so anwum no etimi hit here yenko. Last made sanwum yi nyina TikTok ene nam so anwum no etimi hit here. The more that you need is fresh and cutie. People got their eyes on me, stepping at the yard. It's a Friday night of every I make them curious. Everybody wanna be on my side. Hey, sorry, please leave my side, man. Fondo is watching movie. Alright, then the Abesha Kweku the Traveler by Black Sheriff. Kweku killer don't lie when I say I did it. You know what I mean? Of course I fucked up. Who never fucked up? Hands in the air. No hands. Still I can't believe. You know what I mean? Alright, and you be so by a Kelvin Boy down flat. Anyway, and I mean who a France ambassador to Ghana. Not just a one so down flat you want for my hair. You pay for my hair. I know fit to reset. Waiting there. Go back. Say make defend. Wow, and see the power of TikTok. Yanko Sugarcane by Camido. Give me a jiggle, let me see. And let me see the woman that is with. Put a couple $1,000 on your jiggle, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Put a couple $1,000 on your wrist. What's on your wrist? I ain't never seen this kind, baby. You do some kind things, make it feel some kind way. You know I'm just trying to get lit on your wrist. What's on your wrist? Alright, and the Yansha Touch It by Kiddy. And you may buy na TikTok aba and so na Ebola so ho and COVID. Yeah, COVID rather. But TikTok to me boy pa. Touch it, touch it, touch it. Pass, make it touch it. Pretty girl come wine, but they're talking over. So back up. Touch it. All right, and the Yanko it choked by Sefa and the last one. Bend over. She mess up my mind, oh. Give me a man, no be joy. All right, my ensign Rafi na mene wayo enshase. Why you see? The BIA share the power of TikTok. Say TikTok improvement there by your industry nim. Say na ya share and I share list of nyuma TikTok at me abuama one make waves. And see your story with then I can find alongside Abeku Santana send we see attack your coach directly no. Who is any coins one no. Me sepa TikTok there abeboa. Okay. Abeboa pa because me kai aye mi ankasa mo fasi chinchine twan. Nyuma wo ye. Nyuma no ahite crossing on wemu. Okay. All because nyuma hite sin on ankasa mu. Yeah. Let them know I hate it too much. Okay. But chinchina chana mono ma obi enim so no kwa na boss anyo no. Okay. Shakala. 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 Munyame. Yeah. Ni nyina ye akabeneza. Yeah. Oye enwum no wie no. Say mo video bi kra wa ha. Yeah. Ye bebo. Mati. Oye enwum no wie no di video no mo akabeneza. Okay. Ene minum ye no sugiri sa akabeneza. So on no jina so babia it was a video na pa eno na hate yeah through TikTok yeah okay I hate it and we video so the two one say o tufo enum bi na o kwhwa bo so video na o ye no bi apeke yeah e pa apeke o mo so di ye no enti abeboa pa but okay e bi so di nsefon yes ebisu di din semfon too much
Ubi say o share video me MCR staff they to so first one ya no ba bi go braze. Say sa video or Sunday betu so me nka say fato so. Hwe say o de ato. Oh. On some crano omu yusu ni say no ya na ha adwen. Ha adwen. We kwa de ye o. We no cry ye. Na be di omu timi do sabi o da fra omu tu kire camera yi. Wo so omu timi wo so na to fa jin. Okay. Na na to fa ba ko wo so say purugusu. E basa. Okay. Na ayo. Okay. Yes, wo mo. Ye di promote nyom. Okay. Amanfo mwa. Said ye nua ba santo ani ye hwe na na ntu pa ne efe. Tena wa friend mazo hu na ntu. Oh. So ka se me hwa ho dia ma me hwe ni na. Okay, okay. Also me kra won se man hu enu we fast. We fast. Wa chese titi no ne bokola. Kola. Ti wo nyina ya de trade a. Yeah. Efe. But a bit dressing here. TikTok in the air. Abebu apa. Alright. And I feel Abegu Santana. Not drain no watch. Okay. But I'm just a 10 year Bermudia, maybe one more. As a too direct. All because Black Star no Yakuma DH too much. Yeah. And ye himself players be one more. I was say a friend woman, I say I do almost 30. But mo se busuan ba ko omu ne bigire mu saa bi wo ho saa sisi ai busuan ba ko mabobi ai ba ko ba twitwiri ni ka ko fo mu saa ba to de bi ai phone ai Jordan ni de da you ba ko ba twitwiri ni ka ko fo mu saa o chu to fiska o to gi wo pa gi so bo ni ebo okay but o ko ni timu a o ko ba bi o bobola o yire no ho masa so ho no oni position. Yeah, to okune ho wanya bi. But hade e da ho man. Oda kwa na da ho man no. Okay. Nte mo sa raho. Oh. Ha dwene pa. Ye ba se yakoma di blaster eche oti. Omfo ne mo ntoto kwa ma ye. Na ne man koyi. Na Brazil 3. Ye da nyame cross say ye 3 because second half of me so an Kenya papa. What if second ball Black Star boy? Just players no much way. Okay. Oh. Me da say. That's him ma minti wa dwen kire tentem so na yenko the final part. Why adwuma yi? Ya meta hu wo ho. I see you there. Why oh how dey dey o? Enye adana nationwide o. Yeah. Baby ya. Ba ye wi American secret bi e wo ho a chew. Sa. Oh baby ya. Okay. Baby ya nti boade abo papa. Me kra say ka enye TikTok pa nka sa anwum we mu nyina no. Ka ena dri on besi aye create e de asa ayama ene nwom na kọ pepe no. Aya na efe dodo. Okay. Efe eyi Black Sheriff de hwe se na na akwa yiye. O ma ya ma se nipa ne mpa nwom no kra. De wa ye nti na nipa na kwa twetwe nwom no na o because of creativity na wodi ba immunity. And TikTok dey agbo na emoma asebi nso. Asebi mu nso. Tora pa ko he videos bi te se na dey kin. Ko he ebu mu pa dressing na dey omo dey abeto ne dey. Enye ebi su kra ono ma. Ma. Na wa bo video ya we kra men ka se fato so. Ima ya addicted. Ima we dey ready ne. Asemu ye be ni den. Ebi mu so dey asel mu kra na ebi so ama ebi mu so anya sika. Ebi mu ne sika free mo. Oh yeah. Omunya returns pa. Ebi mu so ba be ye popular. Through TikTok na bo abonkofo bebiri ba be ye popular ne ade na ebi so dey say wo mu. All right. Yeah, na Abeku Santana. Ondi ni lemu. Ondi ni lemu no nka na se na wo so wa go kan bi sa na. E wo musa se eh today na no e dey. Me na ma boy no. I say yem boy na makuma ye me ya say. Afide ba se ka happen there. Be we fie ho bi ehuri. Even though ya nse bi so na ye fie wona. Ayeni aji because omo room for improvement. Yes, All right. It's only ni lemu we no mo nko kan bi. Na on fa se bebre. Mate. Boy Siki. Anka bi anka wo bi nya bi. Boys. You we your brother say TikTok am kan wan say video. Ye yi anu free mu yi. Okay. Sa bad side na ye. Metai hu wo ho nso. Ye yi ho free mu a enye yi. Bad side no. For the say
False oba. False oba bi aba ho. Okay. That feel bibia. Ti so feel so obedidi. Obeye hwe. Na wo no anko bie baabi. No de kirew. E wo TikTok no so. Ye bie bibi sei. Na ye de atuo bi kirew ne eniema bi kyese de ye no. Etimi ehye wunkuna bi ema hu say yes eniema bi go baabi a ehye wo ye ho adwuma. Just enti sa free mu a enye yi. Say ye kasi ye di promote num. Say sa ne ma na mamu be de na nwum no kra. Aye de okay. Enti mi ma na nye de. Enti ho de agro no mu di wo no. Me ni gye ho papa. Okay. Me ni nyi wan ka mi wura ho ma. Awe ya me ta hu wo. Ya mi wura ho me ko advice wo mo. So mo nyire wo mo na wo mo bra pa. Wo mo anya de a. Yeah. Ebeboa. Hwe guess awon fa igui. We who can say easy. We so anya TikTok a wo hu wo mo. Dabi. Hey. Ona mo bi abohuna na o ma twe number. Ya di. Near the zoo be so. What you say? Enti good all right. Ebeboa. Na Abeku Santana. As a coach. Na djuma no wo ye no. Yes. Abeku de. Ono so na djuma wo ye no. Se oka ho asem. No jai we ho asem de. Da bi so oka ball ho asem bi. Okay. Se say si an nye sports ne ye. Da bi. So see ye de crash ye kan ho asem. Okay. So yeah. Na ball no nye ni pa nyina ni ball mu. First a year selection na wo ye no. Eni pa ntiase ye. Eni pa ne 23 na se wo do mo e ya. 23 ni be ti ma bo. Da bi. O mu ti mi mo. Time so wo mu a changes ni ne me bebem. Yeah. Eti wo mi di wo ginam no ma hwa ho den. Wo mi di wo ginam no ma hwa ho den. Na fe wo de ye the selection. Okay. So yeah. But ya na Ghana for kasa. Wo mu ni akosi tete no. Abedi mo time seven apia mo muntari. Abedi pele mani mi enu no. Wo mbe nyanke ye dai. Yen yi o mu free. Sa time no. Enso enye wo mo a. E wo Ghana for emu no. O bu nyi free wo mu. Okay. Wo ba na ebo anka be wo de. E be wo de. The day you wasa kura no wodi ni begina mu a obeye bibi eni pa bi e wo de nche kura suro a wo tibi ye dai eye ehunhun nipa so said obesi a obe control ball no kura ni game no nipa no a no omo bodo obe ya kire obi a so yeah so obobi yeah na se wo hwe ball no so omo bodo say Jordan omo kana se bebrebe Jordan o ya de pa o omo kana se bebrebe so say yam bani nyina na bi onu abeka say on shego baby obo no so obo ne ho modern wo gira 7 and 11 o ye adwuma no so okoba ebe taki defend oso ball mu a before wo be je free ayi so twa no yes o twa no yeah wa winning ball mu no wo be ka say Jordan wo be ye dey wo ena say wo be ka si ayi di pa mi so wo ko wake up no o mi nu gwa na ko ebe ko all right you better say my info calls me enu me ensa bi na amanfo adwo ene wa shego emphatic na yemra fie 0548 931931 0551931931 TikTok no send us hu no abeboa ana se baby ekeka ko no emmoa kra hello papa mbata asunjenka so di ni baby akasa free Pacho, my boss, and Bobo Ayosi. Maybe I can start the K and do gasoline. Oh, K, I do. Yeah, I can tell Papa, I boys, you said, I can tell Papa, boys, you said, when you met Ram, yeah. Mate Papa. Mate Papa. Mo, and the current person, the buffer, one, so you diamond to me, once a real young son, no credit and way. Me papa or boys go cano cray or cano crepa, no cray back for the other haggling. Yes, I didn't crow we are. Never pata calayana, the Nijino. Aha. But Mr. K, do Papa. Mammy, I get walk on your
Oh, yeah, I'm a candidate, go, and I'm in my mass. May your mass be the calculation be out of enough. So, Andre. But you better than Papa. I mean, someone how much you are. Yeah, it is correct, my wife. All right. All right. Hello. Maybe we didn't be our free. Maybe we didn't be our free. Hello. Yeah, Okasa free. Maybe Watson, Casafrey at too much. All right, it's your minia. I beg good Santana. Aha, I beg Santana. You can't have any argument. Okay. They jam any argument, sir. On the prayers, and we will be if you want to see me, as you now said, Bobo, why you can. Aha, if you want to, my one, sir, no, and Madonna for a minute, and you know, I'm you see, if you cannot, you did your play. If you move up in Mr. Bono, you won't pass it in the yes, you won't pass it in the and a TikTok also about you on the car can found. TikTok also a beboa, a mayo, and Numa, na, you can't see me at my here. I'm sure, and you dressing you on the summer they are. And a hard, and you know, hello. When you get here, where does you count? Yeah, I assume you count. So maybe I show wouldn't be our free. Yeah, median offer any KGTN century back. Okay, but you. Yeah, me so me dear Kakara make can say. I'm saying, I'm fair saying, I'm only 2 Jano, man, to make me fair and I may not claim them. Now, a bossy key can't bear my own in a sort of trim plan. Aye. Men and I drink will be also. Oh. Now, Mr. Okay, for so much teacher no be and fast arguing no entry. And I dream papa. Said by my over years to say, Yam, baby that. Or Barna or Kofana Bonten, or you know what you feel. Dear, one who be an Ibu or you know. Dear, dear, I call Bonnie, and I beg ye. No, you don't know that. Oh, boy, you can say, may more. Now it is so dead, and I'll the way the boy and I also call boy. Oh, it is Subano. What did you want? What do you call from? The same thing I did you also. And yes, Suban Papa, it is a branch and a baby which will be on passage and to the team. Now we don't want to know it into Lamobra, that's it. Na yes, I aba. Kwame Ghana, what can I say? Na no ena echo the final segment way. Bra, Mike. Yanka Jangum. Mike Mate. But before then, okay. I am really disappointed in Papa. Boys. Yeah, boys. Oh, what then? When you say, baby, I'm if you buy Sunyani. Yeah. This analysis, determined a yeah. In topic be about you discuss it. Okay. There be a marvel say, that when they share Papa. Yeah. No me busan say, Papa, some now cano yana. Uji tum say, no kwana o cano. Now that we are say. And then me face to face, I all catch them and nim. Send Ukrainian massam there. But like, but me trend it here. Apart from saying because I'm disappointed in him, no. Okay. And massam soon she so here. And mape soon for so bia so here. Okay. So Mike, I am really disappointed in Papa. But I'm happy saying me huno. Yeah. Na me nim waka. And I'm sure say me come back. For so. Skeni bi oba wale ba ku bia. No, Papa is a bad influence. Yes. In terms of it is skeni massamness and man. It is skeni so Papa has been a bad influence. When you say some one consistently. Oh yeah. Opema based on our experience. It is we say Kesman no aware baako obi ti se kwakuote no aware baako why your friend say come this side no aware baako Kennedy Japan no aware baako o pesa untumi no aware baako Mike okay me say ma pesu new faso bia so hia me ne papa wie Kidi 2017 Asana Kidi and they say you love me beba no obi anim no Ansana oko reality show Emma Richie since then he's never turned back. Ano guswa ana waba ana wabedu de wadri. Be careful what you do today for it to have an influence on you. Kwabena de no is taken out of context. Yan discussing out of the wakano. Osi 1992 constitution no. In a sense papa minim se ba omis Satan no ho.
Because in terms of salary, incentives, and in the money, maybe you favor politician. And so it's time us to be said. They are serving themselves instead of serving the nation. It is a young go back. Because it's a constitution. The beer. You and I are sure say 4 years. Okoje S gracia sikatwitwiri dia okoje. Busa maybe a penny. Why so starting movie or starting movie ene? Debi. S gracia say no nya. S gracia onim star oje. Na no metie papa. Also on santo no na start here. Oh yeah. S gracia say na movie industry no. But at the end of 4 years politician ko this katwitwiri die billions of cedis. Ana kwabna say yan change sa de no a. Emwa. Say the yes Christo kura bana sa constitution in the wa. Emwa. So that was why kwabna was emphasizing on Oni JB and yes I interview no. Fast forward papa mo time and I say ye kwa beto e chaskele akuntunu. Baby me free some for aduam. Na light ni ho. Ntini edi akuntunu. Ye di kwa akode ni akoda. But time has moved on. Enei odi akola akoto chaskele hu a ohun o ka se won koto nta ohun omomo de toys TV that is what and how many of us would enter people's home and watch TV? No ebi ni ho ento omo de phones but phone no anama the bad influence na ba no enti ye awofo responsibilities of awofo to check say e dey na e mind phone here who said that you can say we come if you be no money school what of attendant now on yes opeosika but bet in the crowd it's written there say under age you are not allowed not below 18 years it's about us hwe yen mano so omubetimi I said no omakum. And so that is a little TikTok. That's nice. Yes, TikTok 2016. And you TikTok. But before TikTok, ebebano. Time has evolved. You should that. Why you okay? That cassette kitty and I near the recording and then you know common DJs and no mobile. Yani ne muana CD buy. But CD compared this was meant to be say some certain class of people because some more casa or more CD players no mobile. Yani ne muana almost say there be pen drive embra pen drive buy also Bluetooth and it's money in our buy. Yani ne muana bofuni introduce you the Facebook, the Twitter, and other handles. Then YouTube buy TikTok. Then fast forward, TikTok 2016, a Chinese company, Bright Dance, 2016, and they have in Beijing for this TikTok. Yes, in Beijing, office, Moscow, Mumbai, all these places, and the Biaba. The last time I checked, fast forward 2022, TikTok has 1 million subscribers, and they are 150 different markets. And TikTok war. TikTok has come to help us, but believe you me, TikTok has also caused us harm, especially with the creative content, creative arts. It's share and you want to buy and quickly. 2-3 days. Then you want to call. Why you saying okay and you kamikaze? Boy. So the TikTok has come to help us, but let's not relegate the traditional media. Talk of print, TV, radio. You can't relegate it because I know the man the relevant. And on the sustaining a product. What was the last time? Oti AY Poyonium. But AY was all over social media. But then you say any born on TV so. Then you say any born on radio so. TikTok has come to help us and it's helping a boy in promotion or hitting them, but. May I drink one see TikTok so as content creators. We're making sure say we no and so but TikTok has come to stay. All right, and I'm very happy for that. I'm so happy with your contribution at the account. Until time okay. And you be na kiddy story now odi be shame no. Efonyi no. Efonyi I wish say ke betimi abon wo. We can play it because I've not rehearsed with this one. Okay. And so but we can play it on TV, right? Yeah, it could be. You have the video. No, I don't have the video on TV. All right. Quickly, let's do something. Because send our voice and then send our performing. Yeah. Because I'm out for having a feel power of you. So I'm out for Kwame Ghana and Atnas and then on a special guest. And Timanim Pruni Minim Kakra, Nene Ninchuchin. Kwame no Bokos Yata Fre. Uni baby dana mama oda bre Jami na ma se mi tu kwa kakraba Adon ku ni mi do fia e kanana
Young quiet, pimping, what's in the pimping? Pimping, what else in the drain? Asa, I don't can't tie pie. I saw I did my war, pimping, what's in the pimping? Pimping, what else in the drain? Asa, I don't can't tie pie. I tell you, my demon war, pimping, what's in the pimping? Pimping, what else in the drain? Asa, I don't can't tie pie. I saw, me done them new. Abraham Ibrahima Ankameno Iba Busumi Bia me manewo after bane sai aso bane sai dachi minti me nontina meje me kawa meje me safa meje me ka dame life mami o pempe wasni pempe jemje wada bunu jay asa atakanta ya pai Daniel Rebi, a brantia, my fan, me jamida, some refugee, my Indian, come up, and got to ya. Ovi never prove one above me prove one above me prove, so Bema, Badia, Omra, oh boy! Oh yeah, Bema. One make Ghana in the house. In fact, one by Facebook and now YouTuber. Nema echo cry. Now I wish say, you bet me as have another special time. Yeah, year 1-on-1. Kwame. Yeah, General. Meaning say enne. Dipa be brain anymore. That's right. But ebiso na enne da obi etewonka. Enti sign kan one sem kakra na yenhwe wo latest works na wo ye no de wo dia ba che say amanfo so betimi a follow because nyuma na wo ye na no edin pa. Kwame Ghana official. Okay. YouTube ukwa be hwe nyum ni bebre. YouTube Kwame Ghana official. Yes. Okay. Ukwa nyum ni bebre e wo ho. Ye shas ya che. Me ko school e wo Ellen White Central. Okay. Kumasi haya. Yes, Kumasi haya. Nice one. Ana me ko konongo Dumase. Matena Kumasi Central. Barras because na me pay police ni me ko try ni chem zu kakra. Matena tech kakra. Ansana mi benya adwuma. Me de ebe kwa ko base wo Sunwane. Okay. Yes, Sunwane so me ko ye no radio ya ye bia said na mesika no. Ya ko trend na radio so ye ne last I think a couple of week back na me wo your sister Sompa Sunwane. Sompa ye ne Kazopi, ye ne Bengazi, ye ne Abofke num, e mo ana ehwibom. Enti ye namu ba music in there start ya che. Oh yeah. Before Kenya no. Send I will see here Juma Ikrache. So say ade bia no obi ni mbobo. That's right. Wabobo 2 years. Wajudin but on to appear wabobo on be 10 years. That's it. Enti wo share Juma na se na me hu say why ye Juma na che. Yes. And that's great. Yes. Na ya fam penifon so na ase. Me ne kodwe ntwi above stage kakra me for amponsan bo pa Thomas. Wow. But papa me call ho am ni gie pa ye ejaka onimo. Ejaka onimo ewo ayiduase. Na me duo na mesua papa. Me tio kaka mi miniro kaka mi kaka mi ampo kwa moase anansi o. Odom sesire kusi anansi mu nomfo e. We dey chire. Bra onye so. Minu se bra kai. Ai wa kai. Anansi mu nomfo e. Waji sui. Anansi mu nomfo anansi o. Ayo kriya ai. Anansi mu nomfo anansi o. Akopon breko bon akobon breko bon sasa breko ne bona mo pe ai akobe bon amade achi o breko ene ye no akobe bon amade achi ai all right this papa misia papa inti tele bi wona me ye na mafo de ne kakra na me fans ni fi say enye say nyinimo da bi wo de wa yo simu de ni bi wo de boss kinu mu de ni bi but the disadvantage of it say enama for ninji en Canadian ho but enu say enjumo yeah wo pa bonai die na for her life shim yeah for the lives of nanam pedun shim na to we mo tie obra enewara obra Unipane obrei yebane se agogo hwe ba bia da no ti se wono ara o aje
ono ara o wayosie obra anywhere. Quickly, my main message we ntwam. We say Royal of Barbering Shop at I'll say edin there. I'll say Abura Abura Dunkwa in the central region. Abura. Okay, so also more bie at say or this year. Or this year utie empa utie Hona Luther King or tai ACC ni to omutie omutie. But it's rather unfortunate yemre no. Quickly yenka latest one ho asem. Na for handles no to dwa bi. Mate bra pani latest one here Akosua Ketwa. Akosua a ketwa. Yes. I know na Debbie enye de producer no. Mesremo a. Yes Akosua Ketwa. Yes. Why na kwa Akosua kuma? Yima Mambo Akosua Ketwe. Mambo Akosua Ketwe. Mami Ketwa ya no bibi aba. Ope be ahye. Why say Ketwa ya no libi. Ope be afa. Oh nice. Enti what him as you bop no ma ya bi emi o. Ode. Alaya Adon Kotu ya me there quickly. So people watch out for that. Now my no freestyle kakra na yem phone lines in about 1 minute. Oh okay. Kwame Ghana official. Our YouTube. Kwame Ghana 6 our TikTok. Kwame Ghana now they adma consoles we need Facebook. All right. But Kwame Ghana official and there Instagram, Kwame Ghana TikTok. Okay. And there TikTok name and bra me that say. Na Mamenda Rocking Swatse. Okay. DJ Rocky say or share. I mean ya sunya former ni nyina say Benom and you be Mamenda wase. School fees. Yes, that's say yes. Kwame. Yes. What say be but yes. I will see a shedda. Say there's what be can busua no. You be shedda. Aha. Enti mame fa number yi entudwa ebia wo abonti wutie yen wo talent wo pese wo buy show yi so ha wa bonyum wo ye comedian wo pese wo buy show yi so a 0260 994 387 0260 994 387 wo frɛ na ye no bedi nkomo na watimi aba yen show yi eso yima your birthday bi so ho I was say yes show yes asem ato ye why see ye ko chiado for mienu AD scholarships ya na watching phone on our friend 020 367 3832 020 367 3832 or Kumasi Ashtown up in the film Edis ana ama me ho ayefese ti baby a wo bia o pata de kama pa ade asha titiri ni African wear Edis collections na me adom so a next week ana me manager odisika 8th October ana ne ma me ye de ne to mpemu a chese ye ja no kwan kura na me di bibia ba batum okay aye meni ejako imabo video ni kakra maye ye time na so fa kakra for maye Akabeneza we are the first ever video wayosi ejako Akabeneza our YouTube because ejako ni Akabeneza shoot movie pen way back but say YouTube ba ye na ye hwe ejako ni Akabeneza no ebinsi da me na makofa sade na ba nyame adoma on the 7th October and a premiere our YouTube Wayosi TV. Yeah, that's it. I'm ready to premiere Wayosi TV. Obiamra na omashe said Akabeneza Wayosi ni ejako ehia combination. That's him. Nipa ba ko yenko. Okay, mechia madwuma efo me management na mechia wo manager Dan sister Connie Junior mechia mu nyina sister Sarah won Kranza so mechia wone nana mechia obi biara ojibre na wo hwe na wo frɛ ye nso ye chia mo na nyane fo nyina that's him my that's him say wadofo no dos we a special birthday we a budget wa unse den times we go school na say wayosi a ne girl wayosi wa nti we a budget ne wife NKZ budget ventures that's why all right enti nyankopon nhira obi a ye disi a me di the Michael Donko da sene ye besan ato so Sompa Kasia is up next.